una dey, our beautiful people, my beautiful people? Na another very interesting Saturday wey God don make me and you see today. Another beautiful episode wey we don bring for you on top your View Pidgin. My name na Damilola Banire, and like una know say no be only me dey waka, no be only me waka come today. Me and my beautiful co-host, we all dey here. We don sit down, looking very radiant, looking very beautiful. To do wetin? To enter inside the topic wey we get for you today, ladies. Yeah. Oshe, look at them. E be like say this Nigeria no affect una. Who sleep Canada yesterday? Don't say this, please. Na Canada you sleep yesterday? No, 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 na UK I sleep. Na UK you sleep. Wow, so first bus, first front seat. I be wan go Ireland, but I say make I no go since dem don burn the only house wey go house me. Asylum. How una dey? E dey kajad. We just dey grateful. Make we hear from you. How your week first? You know say one thing wey dey worry me for right now, the present reality. Na our market people, you know, when you go, you know how we dey, you go buy something 2,000 today, by the time you go tomorrow, dem go tell you say na 2,500. Now, most of these people, you know say most times when you go buy those things, you dey first see shock. When dem tell you from 2,000, 2,500, you go feel, ah, ah, not even 2,050 naira. And the eye wey this market people dey take look you like, oh, dem no dey send you. As dem tell you, dem don comot face. Dem go just even do like say you no even follow. Abeg, all of us na im dey suffer the suffer. So dey kind to people wey no hold enough money to buy things from you. Is it too much to ask? No. Well, everybody dey everywhere. I'm telling you, even those wey dey inside business, dem dey actually face the gbege. Absolutely. So even you wey dey go market, you wan go price things, understand say these people wey dey sell the market too, e no still easy for them, to be honest. We know. I no dey wan talk about market wahala. I no dey wan talk about am because if I start now, I fit start to dey cry. Chika. What? E reach to cry. Ah. E reach to, abeg, make I even tell you something. The day before yesterday, I wan buy engine oil wey I dey buy am 18,500 for 5 litres. Oh. I call the man say, okay, I want to buy. Say na 19,000. I say, ah, I wait, okay, no problem. My boys go come pick am up. My boys no fit pick am up between 4 and 10 o'clock the next morning. The guy say na 21,000. Eh? Na so. Anyway, una welcome. I wan cry. Okay. Go ahead, go ahead. Yes, I just wan greet my people because if we wan start with bad news like this, e go make us look like the dollar. We'll just dull like this. But how una dey? Una welcome to the show. The show wey be say we dey always give am to you one by each as e dey hot, as e dey fresh. We dey give you our mind on top am. Make una no change the dial at all o. Keep am locked this morning because we get better things for you. My name na Owi Balogun, your one and only Benin princess. Ayadodo Ndawa. As for me, Nigeria cannot run me down. At all. Happiness na im full my belle. On Thursday, my pikin graduate. Oh. I am the proud mother of a graduate. My pikin dey go university. Please pray for me. I'm not feeling fine. At this point in time, wey we dey cry say to even see food chop. Na to send pikin go university, na I wan do like this. And no because say ordinary university, you wan send am go good school. Good university. Help me, help me. We thank God, we thank God. Yes, but make una relax, na better show we don carry come for now. Okay, una don hear from all our ladies, the beautiful ladies wey dey run things for inside town. When we return, we go take look, we go take eye look inside the matter for today. All our top stories wey dey inside newspaper. Abeg, una stay with us. We no dey go anywhere. Stay tuned. Your View will be right back. Thank you for staying with us, and welcome again. We still dey Your View Pidgin. So if una just dey join us, make una find something, sit down. Make we take eye look all the tori wey dey inside our newspaper this morning from Saturday Vanguard. This one says Nigeria dey tell Tinubu, Nigerians dey tell their president say this palliative not be solution for food shortage. Say this thing wey una dey give us, this small small egunje wey una dey call palliative wey una dey give us, e no be the final solution to food storage. Say even federal government dey urge say make the government declare emergency for food security. Dangote sef don talk for here. E say if we know the magnitude of wetin we dey go inside, say maybe dem for no enter am. That na for the Dangote refinery. And for here, Nigeria for 2024 half year summary, dem talk say wetin we tell una, federal government dey ask us say wetin we tell una, wetin dem tell us. APC and PDP for Edo government, dem dey trade blame, dem dey talk the matter, dem dey do am like say dem dey for market, dem dey exchange the matter. Say, "Na you do am, no be you do am, na you do am, no be you do am." Who come do am eventually? Na inside paper we go take know. This one say transfer funds into dormant accounts to ROS, CBN Direct Bank. Say all the money wey people no claim, wey everybody don throw away face for, say, "Ah, no be my money, no be my money," because dem ask you. CBN don tell Nigerian banks say make dem transfer everything come inside CBN account. So you wey you get money wey you no claim am, my sister, it's up to you. My brother, claim your money. Abigail, for Saturday Vanguard. So this one dey come from Ondo State. Fear don dey catch them. Plenty Ondo people, and dem talk say because dem dey share border with other states, this banditry and kidnapping, e don too much. Dem dey come and come tell government, "Ẹ gbà mí o, ẹ ṣàánú mi," because even farmers no dey fit go farm again. Dem say for them to even go farm, dem dey gather themselves like in group. Dem go say, "Ah, Iya Basira, Iya Sikira, we don dey go," dem go gather go. According to the Amotekun presido for inside Ondo State, e talk say these people, when dem dey come, na early morning, these kidnappers, na early morning and evening, na im dem dey do this operation. As a matter of fact, dem say recently sef, for Akoko, dem get one kidnapping matter wey one person kpai and dem carry four people. Their girls no dey safe again because even the women and the girls, wetin dem dey do be say dem go rape them. So dem dey come and come talk say, "Abeg, make una help us for on top this kidnapping things because we no dey even fit see food chop again and we no even dey safe for inside this place." So na wetin Vanguard talk. Very sad one. You know say I see one story just related to this last week. And na one woman wey be say she go farm with her husband and she get belle. She talk say when these bad people come farm, dem dey run. But because say she get belle, she no fit run. She say six of these bad people actually by force torchlight her. Dem by force torchlight her to the extent say she actually come dey unconscious before dem leave her. You see am, why food no go cost for inside market? When insecurity still dey breathe, we dey breathe am, we dey breathe in, breathe out insecurity every day. For inside we obodo Nigeria. We need to do something about insecurity. Very scary, very, very scary. Anyway, I get the one wey concern woman matters. We dey talk about women and belle and things wey concern our well-being. This particular story wey I get concern matter of health. Dem talk say e get one common painkiller wey people dey drink normally to kill pain. Now dem talk say this one, if you dey take am, e fit reduce women risk of deadly cancer. Now, according to the research wey dem don do, dem talk say if people dey take aspirin, women dey take aspirin daily, e fit to reduce by a huge margin the risk of ovarian cancer inside women body, especially those wey dey most likely to develop that disease wey dem dey call ovarian cancer. And dem say those wey get family history of ovarian cancer and people wey carry BRCA1 and BRCA2 gene mutation, if dem dey drink this medicine, e fit to actually prevent ovarian cancer. Dem say aspirin, how e take dey work be say e dey block certain protein wey dey spark cancer, and e dey also reduce inflammation. And na one Dr. Britton Trabat for University of Utah, na im do this particular research. As we know, ovarian cancer na one of the most deadliest gynecological cancer wey concern women. Now, dem don come out draw ear, say even though dem dey talk say this particular one, you fit still use am to cure ovarian cancer, say make you no drink am on your own o. Consult healthcare providers before you start to dey drink aspirin, say you wan take am cure ovarian cancer, because aspirin na blood thinner. It's actually a blood thinner and e dey reduce inflammation, but still, it come with risk of internal bleeding. You know, so you need to dey very, very careful. Not just carry the drug say you wan drink on your own. But this one dey very, very interesting. I like the fact say new inventions don dey come out to tackle all these big, big name disease, HIV, cancer. We don dey get some new updates on top research wey dey try to tackle this kind of disease. So e dey really give me hope for future. For me, I go just say make una dey careful. Because people wey say make you no take aspirin today or make you take aspirin today, go still come tomorrow say too much of aspirin fit actually lead to liver issue. People wey talk say make you dey drink water every time fit come out and talk say too much water fit affect you. So wetin I go just advise everybody say, yes, researchers go do their own research, but make sure say moderation. Oyibo go talk say moderation mean say small small. Na im dey important. And consult your healthcare practitioner. Exactly. But wetin I wan even still talk, this information wey you give na Nigeria people, you know say once we start something, we dey overdo am. Make people no go dey do self-prescription. Okay, doctor say if I dey take this one now, I no go get cancer. People go begin dey take am. Ejo, no take am. All right. Me, I get Vanguard. Make I chook eye for Vanguard. Okay, for inside the Vanguard, I see this particular story for here. Dem say one man dey sick, say he no wan do marriage again. I don't want to hear it again with him wife. Sake of say for him dream, Him dey dream, dey see him wife dey cheat on am. Ah, ah. Ah! He say, "Ah." He live real life. For my dream, I go tell. He say, they talk say for inside, the man don carry the wife go court. Ah. Energy Moyo, one resident for inside Zambia, he marry Angela Dube for 9 years now. They don marry. According to Zambia Observer, he say he recently don sign for divorce with him wife. Sake of say when him dey sleep, him dey dream say him wife dey unfaithful. Ah. Say him wife dey sleep with other men. Ah. Though the man, they come ask the man say, "Do you have evidence to support your claim?" Your motion. He say, "I don't have evidence, but my dream is my evidence." It just makes me remember one story. Remember, my mama be tell me also very small. So this man just buy, well, in the dream say he wan buy one new car. He say, "I will just buy one very fine car. The car go fine." Now him pikin just say, "Ah, daddy, if you just buy a car, when I wan enter, I go just lock the door." Bah! Now the man start to beat the pikin. "Eh, you want to destroy the car? You want to destroy the car?" Beating in anticipation. Never buy. Oh God. But this one be like say that man, maybe he don want see money. Money go soon come. He no wan come make him wife chop inside. Women are always at fault. Make we go inside Saturday Tribune. Even in dreams, you're at fault. Inside Saturday Tribune, this one talk say Osun local government polls, Osun State, OSSIEC, that's the Osun State Independent Electoral Commission, they don amend notice of election. That one talk for there. He say Defiant Ndume say, "I stand by my comments." He say Defiant na say person wey get strong head. Say na wetin I talk, I talk am. Na Ndume, na him talk this one, no be me. Rivers local government election sef, court don stop INEC say make dem no release voter register for now. Ah. And this one now, e no too carry sweet news, e no too carry bitter news for Saturday Tribune. E say 296 kidnappers arrested in 6 weeks. If we break am down, how many kidnapper per week be that? Ah, ah, a whole 296 people. They say they don parade suspects and the weapon wey dem collect from them. They say Nigeria fines Facebook, Instagram, and WhatsApp for $220 million. Na big one for Nigeria. We don cash out. My, I'm ready to pay new minimum wage. Na Governor Adeleke, the dancing governor for Osun State, na him talk am say him don ready. He say ex-Supreme Court justice orders decry indecent dressing by lawyers. Ngwanu. That one, they say the way wey our lawyers now dey dress now, na dadubule. He say Edo violence, APC, PDP, I don talk am before, say dem dey exchange the word like say dem wan dey exchange blow, but may God no allow am enter blow. He say we will bring perpetrators to book. Inside the book, we'll write their name. Textbook. Where your textbook dey, Abigail? Which one you carry? So I still get this one where the dancing senator, our own Osun State governor, Ademola Adeleke, he dey talk say, "I get steeze. I will pay this minimum wage." I'm gonna pay. We no follow for people wey no go pay. We have the money. We go make sure say we give workers and 70,000. How much is the money? When you count 70 times 1,000, abi 1 million workers, you go know how much dey come out from the state coffer. And no forget say Osun State no too get money. As at when dem hand over, then they run on deficit. So for him to talk say, "I will pay," that means we hope say him go pay. Edo State, they are doing well. Obaseki, na him even start first. Rivers State, I think Rivers State say na 80,000, abi how much dem say dem go pay their workers. So anyhow, him dey talk say, him dey hit him chest, he will pay his workers. How much is money? How much is money? This one wey you just read, wey be say federal government right now, they dey fine Meta $220 million. Sake of say they talk say privacy, they say they breach am. Now, according by the information, they say the federal government, they don slam $220 million fine on top Meta, say that they release Nigerian data, that they release our informate wey be say we dey put online. Now, for inside one statement wey they issue on Friday, the Federal Competition and Consumer Protection Commission, FCPC, they talk say penalty, they dey in accordance with the rule wey they get on ground for 2018. And the Federal Consumer Protection and Consumer Protection Regulation wey dey on ground. They talk say in their own word, they say after they don checkmate, they don investigate this matter, they come see am say Meta na Facebook people. They come discover say these people, they dey deny Nigerians the privacy of their own data, of their own informate. They dey transfer this informate, they give people for, according to Oyibo, they talk say for cross-border, they dey transfer am, they give anybody wey they wan give. They say discrimination too, and treatment, abuse, and dominance, plenty things wey they put on top Meta head. They say, "Meta, una must pay us $220 million sake of say una don breach una privacy rule." Now, I understand say when we see something like this, we dey talk say, "Ah, Nigeria wan make money, dem wan make money. But if you know how much of our data, because we no dey protect our security, how dem dey put am? Our cyberspace. We no dey protect am very well. If you know how much of our information dey in the hands of people wey no suppose dey, you go bow. Now, the funny thing be say, most times when you dey open all this app, dem go tell you terms and conditions. Most of us no dey read am. They just dey go accept button. So if you be say, so when we dey charge them this kind thing, make we know say terms and conditions, because some go say their cash, they are allowed to take your information, and if you click agreed, you agree. But no be the first time wey be say countries dey actually sue Meta. Make we go agree to wetin we talk for up there. When we come back, we dey go see the people wey dey make this thing, make e dey sweet. We dey come, abeg, stay with us. Stay tuned. Your View will be right back. Hey, una thank you for staying with us. We still dey Your View Pidgin. If you just dey come, sit down, we never go too far. This one we dey talk about the Nation newspaper. Now we enter so, and part of the headline na say Edo 2024. This one talk say PDP, APC leaders, dem dey exchange over Shaibu Okpebholo attack. CBN tightens rule on dormant accounts, intervenes in forex market, sells $106.5 million to dealer banks. This one also talks say minimum wage, say states dey in dilemma over 70,000. States dey run kitikiti, they dey run katakata. Say who go pay? They say Abia, Rivers, Delta, Imo, Kano, others, they never decide. But say Nasarawa, Enugu, Akwa Ibom, say they don set, they don put hand for chest, say we go pay. And this one on top economy, say Nigeria can no longer rely on outdated system. And who talk am? Our own Presido, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, na him talk am say Nigeria no fit dey old things are passed away. Say all things don become new. So make we dey follow the new trend. FG fines Meta $220 million for violating consumer data laws. And for here, Tems, one of our ogbonge musicians for Nigeria, she say she was born in the wilderness. I no come know if na wilderness of the Bible. She go fit tell us the wilderness. Which one you carry, Chika? Make I start with you. All right, I carry this one wey concern minimum wage. I feel say this one na one of the top, top, top stories wey we get because e concern earnings and e concern belle matter. Because anything wey concern salary no be small matter. Now, we don dey hear say, according to reports, say many states enter gbege. States are in a dilemma. Can we, can we not? Should we, should we not? On top this whole issue of 70,000 naira minimum wage. We don dey get reports say even though say they don strike deal, federal government, labor, and organized private sector don agree say, okay, oh, make we peg this minimum wage for 70,000 naira. But still on still, many states talk say, we never commit, oh, we are not committed yet. We never give our word yet, say we go pay this particular money. Some states don say they need to do more consultation. Consultate with us. Consultate, yes, consultate. Consultate with necessary stakeholders. Make we know whether we go fit make this decision. Some say dem prefer to wait, make other states first make move. You make move now. If you make, I go know wetin I wan do. For instance, in Delta State, dem talk say the secretary to the state government, Dr. Kingsley Emu, come out to talk say this problem of wage, salary, minimum wage, na complex situation wey need complex resolution. So right now, we don't know what to do. Dem talk say for himself, oh, say e dey look like say the issue no really be about salary increase. Say the issue be say make federal government focus on real value. Wetin be the real value of the naira? Let's just leave this whole issue of salary increase. So different states get different body language. Make I just give you some summary of the different, different body language. For instance, we dey hear say inside Imo State, they don come out talk say, this thing is not feasible. You know, different, different states. Ebonyi say they wan do consultation. Different states just dey, you know, this, I understand when dem talk say this thing na really complex solution, because no be just to increase minimum wage. Sustainability. We know say even this 70,000 naira right now cannot really cater to families. Family of two, family of three. But still on still, if you talk say you just want skyrocket minimum wage anyhow, e go still affect other things. How many of us go fit pay our support staff this kind money? You know, where the money dey in the first place, and really the value of the naira, just be say dey go down every day, every day. So the thing is a confusionist matter. I just wish say we go pass a law wey go come outside talk say any state governor wey be say you dey for office for 4 years and then your state still dey struggle, they go penalize you. When we pass that, I wish, I no say dem fit. When that particular law dey on ground, a lot of states go start to dey look inwards. I no wan believe Say some states no fit actually pay 70,000. Yes, complex, you understand. But I no wan believe say some states no fit pay 70,000. We get poor states for Nigeria. No, you must look inwards. E no get how. There must be something wey be say you dey good at. For instance, where their internally generated revenue na agriculture, most of these northern states, and insecurity no dey gree dem go. How dem want am? How you want it? I honestly feel say if we start from the governor of the state, eh? Okay, you are a human being just like a normal citizen. Let us start with you earning 70,000 naira. Collect, take the rest of your money and share across board to pay the 70,000. Let us see now how you can survive. Because really, how do you expect others to survive if you cannot survive in that state? So the cutbacks, let it start from the governors of the state. I agree. All right, I get one. Make I take am. Make we run take am. All right, still for inside the papers, e get this particular one wey dey happen for inside Mushin area, and we need the police to actually intervene. Because according by information, dem say family members of one person wey dem suspect say him dey do kurukere waka with another man, dem don start to dey raise alarm. Dem don dey shout, dey raise agogo. Sake of say dem talk say hoodlums now, dem dey attack dem. Now, wetin happen? Dem talk say dem catch this one of their family member, a boy. Dem catch am, say him dey do kurukere waka, torchlighting, with junior pastor for inside him church on top September 2023. Dem say after dem catch am, this particular boy come run. No be say him dey the house, he come run. But sake of say him run, dem say hoodlums, anti-gay vigilante, all of them now, dem dey attack the family members wey be say this particular boy come from. According by the Daniel, wey be one of the family, him come outside talk say, Mutaru, he don since run comot, he don comot for inside obodo Nigeria, he don travel go obodo abroad. He say as dem don tell the people say he don travel go obodo abroad, dem no wan hear. Dem still dey come our house, dey attack all of us, dey talk say we must to provide am. So this one na really serious case wey be say the police need to actually intervene before we hear matter wey pass Matthias. Because before you know now, this thing go be like NEPA light. If you cut for here, e go affect another place, street to street, house to house. Na so e go dey run. Okay, we go look Saturday Telegraph before we round off. This one say how Tinubu can lift economy from stagnant, from doldrums. Na im dem use, the English wey dem use, but doldrums na say for all of us wey no too understand, na say we dey one place, like soldier go, soldier come, barrack no dey empty. Na there we dey. By Idika Kalu, im dey insist say government no dey do enough in cutting cost of governance, and say allocation, say make dem make allocation to dey productive for sectors, say make dem increase am. Say allocation to produce for sectors to dey productive, make dem increase am. This one, housing for all, e say deficit in sector poses major challenge for Nigeria. Ah, this one, I see Ganduje for here sef. E say traducers of Ganduje unrelenting as Tinubu protects APC chair. Okay. Attack on me was planned. Na Shuaibu na him talk am all the way from Edo State. He say dem plan am, but the people wey plan am, na him dem never know. He says, "My spirit left PDP, now in APC." Police vow to arrest, prosecute killers of policemen wey, the policeman wey die inside all that fracas. Say police don vow say dem go prosecute and dem go arrest the person. But as Shaibu spirit don comot for PDP now, wey e dey APC, we hope say better go change. Which one una get for New Telegraph? So this CBN matter, I like make we talk about am because a lot of persons, when dem talk say CBN go comot their money send to CBN, according to how a lot, according to how the news dey outside, people dey feel say, okay, once you don enter dormant account, dem go shift your money enter inside the Apex Bank. But CBN explain am say now no be wetin dem go just do immediately. Apart the policy wey dem put right now, na to make sure say dem contact those people wey their account don dey dormant, try to establish contact, talk to them one on one. If you don dey 3 months, you no see, make report to CBN, the Apex Bank, so that dem go know say this kind thing dey happen o. When e don reach 6 months, e don enter dormant account, dem get wetin dem dey call suspense bank. You go push am go that suspense account. You go first dey there. Why dem dey talk this one? Dem talk say most bank, dem dey convert, change people domiciliary and wetin I dey talk, domiciliary, dormant account and unclaimed balances. Dem go change am to their own money, use am dey do transactions. And again, e say plenty people dey come and come dey cry, "Hey, ẹ gbà mí o, ẹ gbà mí, my money, I want to collect my money, I could not collect." But because no umbrella guideline dey guide banks, every bank dey do their own. So CBN wan get the hand to take control banks. This na wetin you go follow. After 3 months, you call the person, and when you dey open bank, take next of kin. If na account wey be say e dey case, they say e be Yahoo boy, then they do case for that account. They no go call am dormant, even if e dey 10 years, they no go call am dormant first until they clear that matter. So na very long thing, and people need to understand the story. To me, e dey really shocking say our banking institutions in the first place, and they mention their name on top this kind dirty business. Oh, na today. No, hold on, because really, wetin central bank dey do about am? Na today. Because if banks dey show say they lack integrity as financial institution, then it is very, very telling and scary. Central bank get bigger issues to fry. Why do they concern themselves with money wey dey dormant? Oh, this is one of the bigger issues. Excuse me. It is. It is an issue. Banks, if other traditional banks wey dey under their care dey do the right thing, for goodness sake, our economy dey suffer. We suppose dey look how we wan do international partnerships, and na wetin central bank suppose dey chook their eye. And you think they are not doing that? You think they are not doing that? My own. I feel say central bank get bigger issues on their This is a big issue. Traditional banks, they need to be give them heavy, heavy, heavy That's why they're putting the regulation. Penalties, ka m na-ekwu. Because really, yes, because really and truly, we don hear too many cases of But penalties dey now. Fraud on top people money. You don forget say that period wey dem do this new naira note, most bank receive these penalties. Yes, most of them. They should lose their license too. Ah, oh God. You know say that period wey we even start BVN, I know for a fact some of my friends wey dey bank, dem call people wey, "Alhaji, we see your name for this." I say, "No be me get am." "Alhaji, na 30 million." He say, "No be me get am o." I, like, four persons like that wey my friend tell me say different people for different branches say dem just dey deny the money sake of say dem don say, "Okay, make we do BVN, make we consolidate accounts, make we know where you dey see money." So some of this money na deliberate action. Some people just leave am because dem know say if dem torchlight am and dem come outside, dem go hold dem. Because dem sef dem get skeleton inside cupboard. Just to add, I know say we need to actually wrap up. I think say CBN needs to actually put, like, an open communication box wey be say if you get any complaint, I know say e dey, but they need to make sure say Nigerians know say this particular complaint box dey. Because most of those banks, they actually make this process dey too hard for you to collect money. I know, for makeup room, when we dey talk about am, some people dey come outside talk say, "My mama wey don die since, we dey try to collect money from the account, we no fit collect am." Because the banks don actually put a lot of stringent And e dey intentional. rules on ground, and e dey intentional. So they need to actually put a complaint box. Okay, na that one we go take today for our newspaper review, and una don hear am. And if any story dey wey e dey do you mago mago for eye, go inside the newspaper, go online, check am for there, read am by yourself. Maybe you go understand. Na time for us to baff small break. When we come back, we go come with the main topic of today episode. Make una stay with us, we dey come back. Stay tuned. Your View will be right back. Una welcome from everywhere wey una dey watch us. We know say our YouTube community, una don stand gidigba for us. Thank you for every time wey una dey get time to watch this show. And this one, we dey talk say in most cases, we Africans, we no dey believe in parental abuse. Say in what category dem dey categorize am as discipline. Say we don see one story of one lady wey narrate how her papa, her own biological father, the papa wey born her, how he begin to assault her in the name of discipline. He say her relationship with her mother dey strained, say e be like something wey dem hold for neck. Say because her mama dey try to preserve her marriage with a man, in quotes. She no talk say na her papa. She say with a man wey almost kill her. This lady talk am, she narrate her heart-wrenching story of how her papa physically assault her, wey even try to make her change address. And this one we wan put am for table for the ladies, because at least as all of us be children for our parents, we also don become parents to children sef. I know say Abigail sef na parent for this table. So for all of una wey una wan join the conversation, una fit join this conversation on top 08107641679, or make una call 09024163440. Una fit go X, wey we know as Twitter, una fit tweet at TVC Connect. Make una use the hashtag Your View on TVC. Na that time na e concern us. You can also stream live on YouTube. I don talk about our YouTube family, those ones, they no dey go anywhere. Dem dey gidigba like Olumoro at TVC Entertainment. We dey for there. Follow us, like, share, tell your neighbor to tell your neighbor that we have come to talk about the matter on the table. Where make I fit give a background story. Just to clarify, yes, I will. Let me give you a background story. Now, the video too long. We no fit actually play am for you, but I go just tell you some of the points wey she actually raised. Now, according to her, for a very long time, her father dey abuse the mother. Her father dey always beat the mama. The mama. He say e get one time wey be say the papa carry the mama head for inside, put for inside gutter, put knife. He tear the mama neck. E do like say wan tear am. No, she say even blood. Blood spill. He say blood spill. So the papa put am. He say so on this fateful day, she see am say her papa and mama dey quarrel. So at a point, she come see am say her mama come kneel down for ground, dey beg am say, "Okay, I'm sorry. I'm sorry, my love. I'm sorry, my love." He say she just hear the matter for inside room, and she just come out of bathroom. So she come tie just wrapper on top her body, come outside, come dey beg the papa say, "Okay, forgive my mommy, forgive my mommy." He say, but the papa no wan hear. The mama dey for ground, dey kneel down, dey cry, say, "Forgive me, I'm sorry." But the papa no wan hear. Now she, at a point, she come vex, say, "Mommy, please stand up, stand up. Since he doesn't want to hear you, just stand up." He say as she just talk that one, he say she just hear say e get one thing wey dem dey put on top table. Say papa just lift am up, use am take stone am. Say thank God say she dodge. The thing come meet wall. She say her body come dey boil am because she dey wait for the day wey be say she go stand up to her papa say, "Stop beating my mommy. Your own don too much." He say na that day she come tell herself for her mind say, "Okay, na that day now I go stand up to my daddy." So she come do as if say she wan enter inside kitchen, carry something too, dey attack papa. Before the papa, as in her brother come outside, try carry her go outside. Papa carry stone, he wan use stone hit her. Papa come sleep for floor, he come fall for floor. At a point, papa come hold her, hold her neck. Dey try to strangulate am. As he dey try to strangle the girl, he dey drag the girl for ground because they dey build house for there. So grind her dey for front. He dey drag her for floor. Dey try to kill her. So that na the experience wey she come outside talk. For me, first of all, I understand say e go dey very easy for us to say, "Ah, you have to discipline a child," but you need to understand the background story. I remember a particular Bible verse wey come outside talk say, "Parents, try not to provoke your pikin to anger." If Bible talk that one, e mean say Bible don recognize say, yes, children fit provoke parents, but parents too, you fit provoke your pikin. So Bible dey advise you say no provoke them to anger. I know of a particular family wey be say the boy stand up because the papa dey always beat him mama. So one day he stand up say, "If you touch her, I slap you." As the papa touch her, he slap the papa. Now they start to dey fight. So imagine growing up in a family like that, wey be say the papa dey very abusive. E no get how. E no just get how wey one day you no go wan stand up for your mother. I understand people dey insult her, say, "Hey, the papa wan discipline you," but understand the background story. You provoked her to anger. To be honest, you provoke her to anger. Okay. The truth of the matter be say, I just dey pray for every parent out there. And I dey speak from my own personal experience. You know, parenting over the years, e dey get or e dey become more difficult as the day dey pass. I no go ever stand for domestic violence wey concern make man dey beat him wife, because your wife is your mate, not age mate. I mean your mate, your partner. So when Bible talk say, "Love your wife as yourself," you no fit dey beat yourself. So why will you raise hand? Against the law, it is a crime. Against the Bible, the holy book, it is a crime. So I in no way support wife battering, husband battering, because some women dey beat their husband. Oh, yes. We don see plenty that because we no dey talk men own. Oh, yes. Now when women own come out, we go get power, our voice go loud. No man go come outside talk say, "My wife dey beat me." That is why it goes unnoticed. So in any form of support, domestic violence against your partner, absolutely wrong. But you see, when it comes to children, when it comes to how you dey bring up your children, the ball game dey a bit different, right? I no be one of those parents wey go talk say from when you born pikin till the pikin dey grow, make you no administer discipline. And discipline can come in different ways. It's not only carrying cane or hand beating. You sit the child down, you talk to the child, make the child pour out him heart, tell you wetin him dey go through. You sef use your own personal experience, take give an example, make he learn, make he understand the principle, the ideas behind your laws. E dey very important. That is, for me, the highest form of discipline. But that one no mean say rod no go dey involved, depending on the age of the child. My final point on top of this matter, before I allow you talk, Bami, be say, children, bringing up children in this day and age, it is very challenging. Na new manual we dey use like this. E dey frustrating. See, e go choke you to the point where say you go see yourself doing the things wey you swear say no be me go fit do this kind thing. You go talk word wey be say, and you talk for my own personal, you are aware. You go talk the thing wey you no even believe say na me talk this kind thing. And not because you hate the child. No, it's not coming from a place of hate. It's actually coming from a place of love. I wish that our young children can understand. Say sometimes when your parents try the hard way, try the soft way, try the hard way. That hard way is not out of hate. E go hard. Na only mental parents go hate him pikin and dey administer hate. So when tough love come meet pikin, pikin no take am say na hate, na love. Parents go too far, please. But you know wetin I even wan come ask, and I go throw am to Abigail. Say, at what point na im make parents dey distinguish, dey remove say discipline dey, aggression dey? Because some of these beatings sometimes aggression don enter for wetin me I dey see. At what point make parent look say this beating wey I dey beat this pikin, no, I don dey transfer aggression. Where make dem dey differentiate? Okay, so most times, you know say when we talk about people wey dey angry, especially the ones wey dey angry for nothing. Once anger don enter and ego join, when anger plus ego dey inside one person, most times they no dey know where to draw the line. And we know say for parenting, different formulas dey. The way dem take bring you up, no be the, I come from a house wey be say my father dey hardly flog us, but the day wey him go flog you, him go flog you for the things wey him don already correct you plenty times. Okay. See, this mark wey dey my hand na my father. He no dey flog one place. If him flog, e go cut through your skin. So, and he no dey too flog me. But I get an elder sister wey dey so stubborn wey be say if one week dey wey dem no beat her three times, we never start. So different children get how you go take relate to them. E get some children wey be say they no like make you shout for them. You go understand your pikin, know how you go take discipline your pikin. And if you don't know that formula, you and your pikin no go reach where two of una dey drag una sef for social media. I no too gbadun the aspect wey be say she come social media, come dey wash her father. A lot of persons, dem dey clap for her. But at the end of the day, the solution wey you need no even dey social media. I dey concerned about wetin person talk. He say, what kind of wife will this lady be? What kind of mother will she be? Now, this kind of girl now, whether you like am or not, if she enter a marriage, e go hard for her to submit to the man. E go hard for her to not dey defensive plenty times. She go one day dey look out for every possible red flag to take fight back because she no go one day. Whose fault? Thank you. I want make you land. What I'm saying is, I dey attribute am to environment where a lot of persons grow to. True. Now, this man too, if he be say where him grow, then they tell am say once you beat woman, him go submit to you. If he be the mentality wey him get, dem transfer give am. Give am. Exactly. Transfer. Parents, I like parents to actually treat their children first as humans because children get human rights o. True. Children get human rights. Na wetin make government fit come collect your pikin for your hand if you violate their law. Child Rights Act. So most parents no dey remember say this my pikin get feelings o. Most parents no dey consider say I fit dey wrong o. This thing wey I dey do, e fit right for me, but maybe e no right for my pikin. So I actually feel say parents suppose to open that communication portal. If na communication your pikin want, give am. If na act of service, you go take buy the pikin, say, "Okay, I love you." Show am say, "I love you." Fine. But you see that domestic violence, so because this, the way I read, the way I listen to that stuff, I dey shake because a woman and a man, you know the muscle of man. You dey choke your pikin, you dey beat woman, you no get respect for that particular child. So I actually feel say this case na wetin dem go even carry go police, no be just to even talk am for on top social media. So parents need to actually draw the line when dem see say, okay, maybe this thing don dey pass, be careful. Okay. E don dey divide family. Okay, I like where you join and say when they see say e don dey pass, be careful. E don dey discord the family, the rope of the family, e don wan cut. But make we go small break now. When we come back, the hot topic still dey, and we go dey expect make you join us either for phone or for tweet. Stay with us. We dey come back. Stay tuned. Una welcome back. Na still Your View Pidgin, the only ogbonge pidgin channel or pidgin Pidgin program, Pidgin show, wey we dey cook for inside kitchen, come serve una for parlour. Na so e be, na so e be. We dey cook am for inside the kitchen here, but na parlour una dey watch am. We don come back and the conversation still be on the lady wey talk say her papa almost kill her and she no too dey cordial with her mama, sake of say the mama dey try protect her own marriage against she wey be the daughter. So we come dey put am for table say, okay, how parents sef suppose dey react, how dem suppose dey train or discipline their children wey no go be say e don hold abuse for hand. How we go take dey draw the line say spare the rod, spoil the child, cane and carrot. Some parents na only cane, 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 cane dem sabi, dem no dey give carrot. Some parents now na carrot dem sabi. If you see their children, you go say, "Ah, this one spoil." No be say e spoil. Dem say too much love na im dey worry them. But for this one now, my thought come be say, where the place of the mama? Because I remember say for our own family sef, we get a bit of discord, my father and my mother, and we the children, we dey try settle the matter. My senior brother come talk something, say make my mama dey sef dey try dey available, make she dey dey house because she dey usually go church, she dey devote her time to church. I come reply am, I say no. Say before dem born us, dem know as dem dey do their thing. No worry, when e remain only dem, dem go arrange, dem no go chop their self. But now I dey feel say na the mama suppose don do wetin this child come stand up dey do. So wetin the woman go take as excuse? Shey excuse of say wetin people go talk if I leave my marriage or if I stand up to the man against my children? Because make I no lie, if woman don reach menopause, man still dey fit born. If the man by mistake wey change address of your own pikin, you go fit come forgive am that time. You go protect am that time. And we still dey even dey see for the country. I get one case wey happen where the man, he by force enter him pikin, 9-year-old girl, and the mama of the pikin wey be him ex-wife dey beg the pikin say make he testify say papa no do am. He no do am. So this type of issue wey dey happen for society, how we wan take address we wey be women? At what point na im make we dey stand up for our children? So for me, I go talk say, first of all, before I answer that question, when it comes to bringing up our children, husband and wife, I feel say husband and wife need to dey get conversations from time to time as to how they want take dey on the same page when it comes to raising their children. You know, they ever dey balance when papa dey too carry ginger and children know say, if I go meet mommy, mommy go support me, you know, so make I dey fear only daddy, mommy, I can get away with things. I feel say they need to be on the same page when it comes to training their children. They should always synchronize, say, how we want to raise our children. The role of a mother, we know, forget say na two parents lie down born pikin. All of us know say, mama, na im know as e take pinch am, pinch am when she dey carry pikin 9 months labour, born the pikin, raise the pikin, nurture the pikin, instill moral values in the pikin. Na our work. To me o, I grew up, na me, I grew up by my mama training me, and me too, na me dey train my pikin. So I'm not saying men don't have a role to play, don't get me wrong. I'm just saying that mothers have a bigger role to play. If pikin spoil, dem go say na we. Na the mama get am. So, as a mother, I know that your husband is your husband, yes, but you see, your pikin wey you born, the love wey mama and pikin get, I feel say e suppose dey inseparable. So, left to me o, I will always choose my pikin. So, I will always, okay, we have a caller. We get caller from Port Harcourt. Where Mr. Tunde from Port Harcourt, where you dey? Are you there? You dey hear us? I be like say that one. So, especially anything, when I just make my point, especially anything wey get to do with life, endangerment of my life or my child life, e dey psychologically damaging. Not just now, but for the foreseeable future. Make we dey expose our children from a young age to all these kind of things, which leads to the question wey you dey ask, say, this girl now, if she grow, she go do like this, she go do, na because she dey exposed over a period of time to damaging effects of abuse. So even as a mother, you need to ask yourself questions. Say your marriage dey more important than your own life, the life, well-being, physical, psychological, mental well-being of your pikin. You can separate for a while and make the man head go correct where he wan correct and bring up your children. Make them know say it is not normal. It should not be the status quo for them to dey see that kind of abuse. So you as the mother, you are the protector of your children. If the man fail, you must take up space as the protector. So sometime one argument don come out like that, where dem say between your child and your husband, who you supposed to dey loyal to? And a lot of persons go tell you say you're loyal to your husband. You should be loyal to your husband. Because now you dey talk, make the mother the mother na you know the pain. But the father, most fathers too dey go through pains. Dem fit no follow you carry the belle, but dem dey see say dem dey go through thick and thin to make sure say dem keep the family going. So that conversation don dey. I no feel say any family. Now, in this case, I dey come, I go reach. I dey, make I no miss my line of thought. Make I no miss my line of thought. For some families, I feel say no family suppose reach a level where you need to choose either between your father and your mother or between your child and your husband or wife. So now, this case, I still fault the girl say she fight her father because everything, if you sit down sometimes, calm down, you go think a different way to do am. There are ways. People wey dey to fight domestic violence plenty for Nigeria, and they dey take am seriously. Police dey wey you fit call for your father. How do you even think that you can fight your father, a man? So if na me be the girl, I no go fight my father. Highest, I carry phone, I record am, I charge am. For her to don reach that level where she ready to fight her father, so she don throw everything to the wind. Abigail, in the immediate threat of death, can I come in here? I think okay, I don't understand. No forget say they never beat yet. Now when she dey kneel down, then she see that. So the point where she talk say the guy hold am, you fit actually still record am. When you record am, tell am, "I have your video." Run, run, record and run. Go and solve. You don't see when vex get consequences. You wait for a minute. So you know Okay, we get caller from Anambra. Good morning. Good morning. You dey with us? We dey hear you. How you dey today? We thank God. We thank God. Yeah, put mouth for the matter. Okay, what I want to say about the matter is, the thing there is that the child fighting the father is absurd, it's very wrong. Then secondly, the father beating the mother is 100% wrong. Any man that beats a woman is a beast and supposed to be taken to appropriate quarter. But for me, I'm suggesting that government should put a ban on man beating woman, no matter what insult, no matter how hot you are, have to control yourself. It's very, very bad. I'm a family man. At times, women, they do react. Like the temperature will go too high. But as a man, that is a man, you're supposed to control yourself. How do you beat your woman? Tomorrow you say, "I love you." What kind of love is that? A man that gives birth to your children. A woman that gives birth to your children, you're beating the woman. No, you're a very wicked man. And there is not, it's not acceptable. And the child trying to play part by supporting the mother, maybe fighting the father, if he has made the worst mistake. He's supposed to be in the middle and try to make peace between the two. You don't hate any of them. They are your parents. You don't have any right, no matter what, to hate any of them, to fight. Because now the child has shown truly that he hates the father. Why you hate your father? I know what the man did is wrong by beating your mother, but it's not a guarantee for you to hate. You are not to call your father. It has happened to me. I called my father out one day in a separate place and said, "Daddy, I don't like how you beat my mother. What is the problem?" He now look at me with pity. Say, "From today, for the fact to ask me, I will never try it again. But you know your mother is stubborn." I say, "Yes." He said, "But for the fact you ask, I will never," and he never did it until he passed on. So at times, we children supposed to put peace between our mother and our father and not causing more violence by fighting back. God bless you all. I appreciate it. You so much. Oga Tony from Anambra, make I just draw one thing from wetin him talk. Say, on no circumstance, na him man suppose beat woman. But I wan come talk say, by the time wey we dey come out, come do rally, come campaign against domestic violence, domestic abuse, how many men we dey see wey dey join women for all this kind rally? Say, okay, men o, we men wey no like am, we don support these women. I dey reason say maybe if men dey see men dey support women or dey join us for all those kind rally and outdoor reach campaign, maybe dem sef go dey look say, okay, na man be this o. Abi how una check am? Yeah, but just to say something, I see a lot of men online now wey be say they don get page wey dey fight against domestic violence. So the narrative dey change now, which is good. But I agree with you. No, see, na two different scenarios we dey try give here. There's the scenario of you dey discipline your child in a sane environment. Now, you dey discipline your child in a sane environment, child do something wrong, you correct the child. That's Chika when you talk about discipline. Whether say na the man or the woman dey give o, it is fine. And there is discipline in an unsane environment. Unsane environment where we say every day the children must to see papa and mama dey fight. Every day dem must to see say either say papa go go, like you talk, women dey beat man. Either papa don go hospital or mama don go hospital, and then you want to discipline a child in that space. I feel say e dey very dicey to me, to be honest. Now, where I actually fault the girl, na when she dey expect her mama to stand up for her. Now, the girl don actually stand up for her own self. Yes, she might feel, una fit talk say she don go the extreme length, say she hit her papa. According to her, she say she hit her papa when she notice say when the papa pick up the thing for table, try to use am take stone am, the mama don already see say the papa don dey vex. So the mama come dey hold the papa body. As the mama hold the papa body, papa come dey use e elbow dey hit her. He say na when she see am say the papa dey use elbow dey hit the mama, na she try to push am. I would not stop saying it. I believe I'm a proper Christian and I believe in my Bible. When my Bible talk say make parents no provoke their children to anger, the Bible know why e dey talk so. Yes, na pikin the pikin, na she be or na he be. But anger no know whether you be pikin. Anger no know whether you be anybody wey you be. So you must learn not to provoke your child to be able to stand up for either you as a father or you as a mother. You want to say something? No, because I wan buttress wetin you talk. You remember say as the story go front, when she say her papa hold her for neck, dey try dey strangle her like say make she die. She sef, in self-defense, she come dey retaliate. So as she dey retaliate, her hand dey enter the man nose, the eye, everywhere. She just try dey push the man. You know that kind scenario. So e be like say the man come begin bleed. The man come go report to him family. Come call all the family members, say, "My pikin don beat me o. See blood, see blood, see blood." But the man refuse to talk wetin initially start the matter. Say as people come dey call her, say, "Why you do like that? You don injure your papa." She dey block family members. She dey block them, dey block them. Me, I come dey reason say, shey na appropriate measure? Say the man come go cry for you wey you know say na you start the matter. Shebi you suppose just use ori rub your own self, make everybody quiet. Why you come go dey raise alarm? But that mean the man will raise alarm. The man na man. He go surely, if that's na woman, he go raise alarm. Now, when the thing happen, immediately the man send the pikin comot for house. He pack the pikin things. So the mother now, he fling her things. He fling her things comot. The mother now come call the pikin say, "Go and apologize to your daddy." Na there I fault her. Because yes, I understand. Na there you fault who, the mama? The girl. No, na there I fault the girl. Now I understand say your papa don provoke you to anger. But same Bible still talk say honor your father. Whether say na anything, honor your papa and your mama. Yes, you don vex, you don hit am. But after the thing don pass, you can go back and apologize, whether he hear you or not. Okay. So na there she come dey blame her mama say because her mama come call her say, "Go and apologize to your daddy." She come dey blame her say, "What kind of a mother are you? Okay. My relationship with you don spoil." Okay, make we hear Philip from Odonguyo. Oga Philip, good morning. How you dey? Call don drop. Oh, Oga Philip, oh. Please fill us in later. So just like we dey talk, you see the ripple effect. Yeah. One small action go get resultant effect wey go get long-lasting consequences. And so as adults wey we be, e dey very important say when two people come together, say dem wan marry, it's not just about having a big wedding na im be marriage. You need to sit down and really think about the level of your mental maturity. Whether you don even reach to fit hold home. As a mother, can you hold a home? Can you raise and birth and nurture a child? As papa, you fit endure woman sharp mouth? You know? Maybe make we ask Festus. Oga Festus. Yeah. They say you fit endure woman sharp mouth. Good morning. Man no get sharp mouth. Good morning, Oga Festus from Kaduna. How you dey? How is everything? We dey fine. You see, what you are seeing is a product of bad courtship, wrong courtship. No, when you are going to a relationship, most people, you know, ladies, they look for fine man as husband. But the fine man may not necessarily be a correct father, you know, to children. But you marginalize everything to yourself. I'm looking for handsome man working in central bank, this and that. This, but that person may not be a responsible father. And throughout your courtship, conversations don't normally go area. You know what happens? How is the state of mind of this man when we begin to ask children this and that? You know, no, you just take me out to eatery, you go out for shopping because he can afford it. want, and then the next, you know, can be. So you ended up marrying a stranger. So when you now enter, and then you now see the true color, then to manage it becomes a problem. So, you know, in the case of the one on ground, you know, the lady has taken it to another level. Then you get me, because no how, no how, you are a product of a marriage. You were not part of that marriage. You were just a product of that marriage. Later, husband and wife can settle. Where are you going to put your face? So, you know, it's bad. That one wey you talk, we don put am down. Okay. The way wey Africa, we don arrange family life. Na patriarchy, na big English. Na where we carry up power give man for a family, such that this kind of girl now, if she wan marry tomorrow now, and maybe her husband hear say you fight with the papa, some men no go even wan know wetin happen when you fight with your papa. Dem go automatically feel say you be omo ale. Abi? So this kind thing, dem no dey see am finish. Our caller talk say some people no dey be good father. Eh? Dem go carry you go, you go chop, do all these things. But you no go know until you don get pikin now. When you get people wey be good husbands, no be good fathers. You get some people wey be good fathers, no be good husbands. So you no go know until you don enter that phase. And on our way dey marriage, they say na every day you dey see new, new leaf, like onions, you dey see, abi? Lawe, lawe ni. And we also know say a lot of persons, a lot of some children, they need iron hand. We know say e get some family wey be say e reach a level wey be say dem go arrest the boy, put am for police station. I get a cousin wey be say almost every day e dey give problem to the house. No, but na you say make dem dey give children wetin dem like. Na say some pikin, some children no like make you shout for them. So you give children what they need, not what they like. Excuse me, I say give them according to their strategy. E get people wey like talk. Use talk follow them. E get people wey need iron hand. Give them iron hand, but know the pikin wey you get. That is your work from the day one wey you start. Can I just add to that? Know your pikin. My sister, she hates when you dey talk to her. When I mean talk to her, like, "You did something wrong. Why you did something wrong?" She'll just say, "Mommy, please beat me." So the beating no be anything to her. But the beating na talk. So I get where you dey come from. My mama dey always talk something, and a popular proverb wey I grow up with say, "Person no dey get tree for inside forest, make e no know the fruit." Wey go produce. Wey go produce. So as she born five of us, you go get something wey you go tell my mama say, "Na one of your children do." E go tell you the one wey do am. Na him. The meaning na say, e go tell you say maybe Dami na him mouth sharp, maybe e abuse person. You go agree. Say no. If you say Dami go fight for matter wey be say e no concern am, but the person no dey at fault, you go say, "Abeg, no vex, na Dami do am." And so on and so. But e be like say these days, parents sef don dey too busy to know their children. Exactly. Especially when they don dey get number, maybe like three, four, five, because e get one doctor wey show us one video about how people dey go born. Say if you dey go first born, you go carry luggage plenty. Second born, e reduce. Third born, the fifth one, if you wan born number five, e go be like say, things dey remove am come. You understand? Na like so I feel say our parents dey do. Say after I don use first one do teaching practice, second one, second practice. From the third one into the fifth or the sixth, dem no too really need that kind iron hand. But where I dey go na say sometimes for even inside relationship, relationship dey inside relationship. Marriage relationship with your spouse, e dey different from mother relationship with your child. Some people no even get the two. Like the caller say, some people, yes, you can be a good father and not be a good husband. But I no think say women no dey notice. We fit overlook. We no dey see some things as pertinent red flags. Say, ah, this thing, ah, if this man talk to me, exactly what I was going to say. Hold on, hold on. Wetin I be wan talk be say, I think we need to go back to the drawing board of this whole, the genesis of this matter. Of marriage, abi pikin born. The matter no start because say the pikin dey try self-defense her mama. No, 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 no. That is not the genesis. The genesis be say this woman wey marry this man, when she dey date this man, she don see some signs say this my bobo get temper o. When I dey date am, e get one guy wey I dey date one time. If him vex, he go break bulb. He go. Nobody tell me this. Only once when he broke ball for my ear, I just use pet am, pet am, make you no know say I dey vex or fear dey catch me. Before. That was the first and last day Last time, when that relationship end. Yes. So she don dey see am when dem dey date, say my husband or my boyfriend get temper. You enter, you dey, you dey, you marry am. Now the man don transfer the trauma, the kpagba gbos gbos gbas gbos wey you as woman dey collect. You transfer the innocent child wey dey her own house. Not all people are fit to be parents. If you know say the environment wey you don enter is toxic, hold on. Hold on on having a child. Do not bring an innocent child into this world. Now, this child don grow up, dey watch mama, dem dey beat am, penny wise, pound foolish. The pikin now, out of instinctive, "Mommy, don too much, no give my mama." She do now. Yes. You dey tell am say, "Go apologize to your father." Now. Nke a gbasa unu, ọkụ na ahụ. Like one caller talk, like one caller talk. Honestly, me, I say, government, I know say una table plenty. Yeah. Now, make we bring am to societal expectations from women. Most of these women, they see the red flags. No be say they no dey see am. But because of say, they don dey say, "Oh, na the only available person." Abigail, make you enter boiling pot because say no other cool place around. A lot of women are doing this. I treat this particular matter of domestic violence one time when I dey on top radio. And e get one girl wey call me say, "Yes, Auntie Ray, I know say you dey talk like this o, but I dey love my boyfriend more after he don beat me than when he come apologize." Wetin sweet inside that one? So it's not even about society now. No be only she. Na the gift. No, the gift. He say the gift, torchlight, everything dey fine. One blow, one wig. After, one blow, one woman head. So you see the mindset. We dey see am for social media now, when some girl, when guy go do video, say, "I'm making my hair, woman hair, you bought me." The red eye still swell up inside the video wey she dey make o. And they go come, they even dey make excuses. Na me vex am. Na me annoy am. Because this thing, e no be like say we don see am as big deal. We never see am as big deal. Now we dey blame the child. Now we dey blame the child now. I get one auntie, I remember her very well as we dey talk this matter. Na her husband beat her inside belle till she die. Auntie Bose, may your soul rest. But that man sef don pass. E no last 5 years because he come realize say all those things wey the woman dey cover, na she dey go, she go do two work. She go do painting of nails in the evening. She go sell for provision store in the morning. Na she dey carry the family. So when she come die, the lapses come show. The man no fit, the man na be my momsi brother. The man no come fit cope. Out of there, they don shout for here. You go dey beat her every day. One day, e go, and that true, one day, e die, e kpai, e no come back. So sometimes, imagine say person wey don see that, like Chika talk, the only day, Esther, Esma, the only time wey man don ever slap me, na the end of that relationship. The guy dey alive now for lie. You know say na matter I dey talk because we see for one day around that orchid for Lekki. If you see the kind eye wey I take look am, you sef go know say na that matter dey my mind. Because the thing be like thunder and lightning with, my esophagus choke. I say, so this one wey be say, wetin cause for you say, as I dey come, who toast me for road? You go begin dey sniff my body. I say, I come, you know, that kind thing. I come say, ah, wetin be all this one? Na wetin be all this? You dodge bullets. If dem put eba for my face, that day go warm. I mean, you know say you ask one question. You say where parents fit actually draw the line between discipline and aggression. Aggression. Now, I understand, like wetin Chika talk, e no easy to be a parent. E no easy. See, children go provoke you. Oh my, I remember, I remember. 3 days to my pikin graduation, I tell am, I tell my pikin say, "I no dey come your graduation. You will not go, I will not go." And I meant every, I meant my pikin frustrate. She frustrate my, as we are dey cry sef. Obi, you know this one I dey talk. That is why I say this parenting thing, e no too easy like that. When we dey say take am easy, pikin get right, pikin get wetin like, we know e no easy. No, I guess I just to land my point. See, I understand say e no easy for you to take care of pikin. E no easy. I remember at a point, my daughter, she dey frustrate me. How old be this your daughter? Oh, please, don't, let me not say, make dem not attack me. No, make I dey look, say the level of frustration dey start from. 4 years. 4 years, she go dey frustrate me, and I go just dey beat her. One day, I come realize say I no dey beat her to discipline. I no forget, no get me well. Now, most of us feel say discipline na just beating. No. Now, I no dey beat my child to discipline her. I dey beat her out of frustration. Out of frustration. And no be the best way for you to actually discipline a child. If you even wound the child, I'm telling you, Discipline no be about beating. Na about correcting a child for the wrong wey dem don do. But us parents, because of everything wey we dey think about, you are thinking about taking care of the child. So you go dey easily frustrated. I go just need to appeal to us all. Say, abeg, I know say e dey hard, but please, make we correct with love. I remember those days. My father discipline. Before my father go beat you, you don too do. You don stretch am. And my father na former policeman, so e get different ways of punishment. My father tell us say make we dey always wake up by 6 o'clock, prepare. And we na that morning the sleep dey sweet. There was a day my father say, "You want to sleep? Sleep." And we dey choir that day. We slept from morning till the next night. And that day, we no go choir, we no go sing for choir. Our neighbor dey do celebration wey we suppose go faji. We sleep. He say, "If you wake up," that one follow. My father fit make you pick pin for 1 hour. My father fit make you kneel down for 30 minutes, 2 hours. E no go touch you. E go dey like this. And your hand must not come down. You must dey up. So different disciplines dey wey naturally they tell you say, "You're my investment, I won't touch your face." But you see every other part of your body, e dey. So, okay, we get Alhaji Ahmed. Alhaji Ahmed from Jos. Good morning, sir. Alhaji, ina kwana? Good morning. Ina kwana? Ina gajiya. Ina gajiya. Oya, we dey hear you. You say? Na gaishe ku. Yeah, ya kike, everybody dey okay. Na gode. You are talking as if you hear the Hausa language. Kadan kadan ne. Small small. Ba damuwa. So I greet every one of you. So, kudos to you people. You see, my only contribution in this matter is this. You know, there are some men that they are not supposed to call men in this world, because when you look at their criteria, you will see that they are not meant to call man at all, at all. Because how can somebody, my wife, the person I call my wife and I love her, according to Yoruba adage, he said, well, when you marry a woman, you must love the children as well. Join together with the woman you marry. So that doesn't mean that you have to be sleeping with the children of the woman. You understand? The meaning of love is that you have to show care for them, take care of them, as long as you are taking care of the woman. You understand? It's not that you now take the child or the daughter as your own sex slave, eh? Sleeping with her just because you marry the mother, which is very wrong. So now, the problem is this. You know, this country has gone to some kind of, I don't know what to call it. If we have a good law in this country, this kind of man, they're supposed to cut his manhood. They're supposed to cut his manhood to show him that. Hello? Okay. We dey hear you, sir. Alhaji. Thank you. We don get the point. Laws actually dey wey dey protect. This kind woman wey dey tell the daughter to go beg her papa, wey still dey defend the father. He no go go collect gbas gbos. Tomorrow she go collect gbas gbos. Go report. That woman can never report her husband, no matter wetin you do. So these laws dey. Na just say some people dey say na family matters, our family, don't bring your dirty linen outside, until maybe the person e don come happen. Well, if you no still bring am outside, you go say, "Ah, all these things dey happen for una family and you no talk." I bin wan talk something about this discipline and aggression. Just a final note, and I think this is my final thought. The time wey we dey grow up, e get one time wey me and my elder brother, I was like 7, my brother was 9. We go thief meat for pot around 12 in the night. My mama come find out. That was the first time wey I don see my mama act out of character. My mama grind pepper. Hey. Yes. By herself. She grind pepper, put inside my own bum bum, put inside my brother thing, push us from upstairs. We roll, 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 roll for stairs, reach down. Now, looking back, some people go talk say, "Ah, that one too much. Oh, na aggression follow. Maybe something dey." It's possible. You fit paint am any way you like. But I go need to tell you say, as an adult wey I be now, back then I think say my mama na winch. You go dey hear say na you born me. I think say my mama na witch. And while I no support that kind action because I still feel say e dey extreme, but I can tell you for free say that particular action wey my mama take, na im make me, Okwifu, Anything wey concern stealing, something wey no be my own, I can, if you like, put AK for my head, I can never go near. And My mama dey talk one thing when she dey train us, say pikin wey lie go thief. Go do prostitution. Most parents dey talk am. Pikin wey thief go follow man. Okay, they dey talk am. And that word plus that thing wey she do me, I no ever, ever for my life. So the point is, na when we don become adults, parents don do worse. Na when we don become adults, we go appreciate social media dey our period. Some of the training wey our parents give us. If you look abroad children, wetin dem dey do, wetin slap their mothers. You go know say all these things na still love. My mama love, no, to me, nobody love me reach my mama. Absolutely. And I love her with all of me. I love her with all of me. I remember those days when I dey grow up. My neighbors, we dey very close. Dem go come talk say, "Come and eat." Me, I no dey talk no. I go go chop because na only me and my father. I grew up with my father, no woman around. Yeah. So I dey always do, and sometimes 2 days, 3 days, I never bath. My father no go know because him dey duty. So when my father notice say I dey always eat for my neighbor house, him try to stop me once, two, three times. I no gree stop. One day, him dey go bath, na him see me dey chop with my neighbors. Then greet her. As soon as I see am, I know say my own don done. I no talk. Do you know what my dad did? My father tell my cousin to make eba. Eba wey 10 people go chop. You go chop am finish. He say, "Eat." You hungry, dey catch you. Dem put food, put soup. My father give me that food, dey go work. My father come back, I still dey. Na so I go chop, sleep. As I sleep, slap. So after that discipline, I say, if anything, I appreciate my father. I dey learn the different, different discipline. The one wey correct, that thing wey warn you about, e get discipline wey go follow am. This other one wey you dey do, e get discipline wey go. So that, since that day, anytime dem tell me come chop, food, hungry dey catch me o. So I actually feel say most parents just know me, just know your child. And the only thing I go talk, correct with love. Because e get as the correction go dey, go be like say you hate me. Where is my real parent? So correct with love, because children must to annoy you. Then they throw tantrums. Like I dey always talk, I say children na blank book. Na we dey write wetin dem go be on top the book. So if you write am well, you go meet am well. If you no write am well, my dear, na as you lay your bed, so you go sleep on top. For everybody, I know say people dey, people don full our YouTube o. You see that our community, they just dey give us gas, goes there, gas, gas, goes, goes, goes there. Okay, for, we have some comments. Yes, for Facebook, make we say, for YouTube. Okay, this one say, Bisi, Corey Michael, they actually reply somebody. He say, Bisi, no justify violence o. But that me sef be like say her mouth go sharp. She fit no dey hear word. Na wa. Na the question wey I'm telling you. Okay, other comments still dey here. I see Andrew Instray say, in the British Armed Forces, in the barracks, if you're known to beat your wife, you'll be excommunicated by your regiment, squad or division. Good. Which is very good. Okay. So we still get this one wey say, Bisi, Dami go don, okay, you don read that one. Some fathers dey misbehave, sha. Na why they disrespect from family. Na why they disrespect from family. Bisi Olabisi talk say, that still justify violence, e dey ask am. Yeah. So we get a lot of people here. We dey see Fiona. Fiona. Yes, Fiona talk say, why she go fight her father sef? She's supposed to just comot for the house. And he come talk about women and men too. Say, no beat your wife o, and children, no fight your parents, according to Fiona. So Moses Ade, we dey see you. Andrew Instray, we still see you. Bisi Olabisi, Corey Michael, Lillian Hosea. We see Esther Maris Isaac. We see you for on top YouTube. Well done. I see this one wey catch my eye. Jemima Orume talk say, in Africa, it is a curse to fight your parents. But the man pushed her too far. Remember, people react in different ways. So I also understand where the girl is coming from. Mama, protect herself and your children. So that one na for our mothers, make dem protect us. A lot of us go through different nightmare when we dey grow up, for directly or indirectly. Sometimes sef, if people for outside see as you beat your children inside, e go ginger dem say, "Yeah, shebi mama dey beat am like that. Make I help dem beat am." And my people go still talk say, "Help me beat my child." E no dey ever reach inside the belle of the mother. So make we go small break now. When we come back, Bisi don call me meat thief. When we come back, the conversation still dey table, but we go enter another place. Stay with us. We dey come back. Stay tuned. Your View will be right back. Una welcome back. Na still Your View Pidgin, na im dey your TV screen for everywhere where una dey watch us for. Una wey just come, make una sit down. We just finish part one. But that part one no too go too far. We just dey enter part two. And if you know say you still wan join the conversation, you fit join, you fit call us on the number 0810 764 1679, or make you go our YouTube page at TVC Entertainment, or make you go X, that's na Twitter, at TVC Connect. Make you join the conversation. This second one wey we wan talk about na wetin catch our eye, and e say, according to a Nollywood actor, she talk say if you dey assist your family secretly, wey you dey cover eye dey do am, wey you no tell your husband, for people wey don marry, say na also cheating. She call am consent, without your husband's consent, wey your husband no know, say na also cheating. I come say, ah, ah, cheating don get grade, e don get class. Which day cheating do graduation, wey e comot from say woman wey dey inside affair, e dey see another man, abi man wey dey affair, e dey see another woman? How dem come categorize this one as cheating? And as I don read our numbers, e still dey on your screen. You fit join the conversation at TVC Connect for Twitter, or make you use the hashtag Your View on TVC. Na that time we go take see your comments. Or call us on 09024163440. So how many of una don cheat this kind cheat before? I'm not married, so don't ask me. Thing be say married people, make una talk. No, na everybody can talk about it. You too. Now, the thing be say, I don tire. Manual too much. Everybody on top social media don turn to marriage counselor. The one wey be say don marry for 1 week, he has turned to marriage counselor. The one wey be say never marry don turn to counselor. See, everybody and their own manner. Now, if you wan talk about this particular matter on a real sense, I go just talk say, number one, if you marry person, e no mean say you don marry their identity. E no mean say you don marry everything about the person. Like, yes, you marry me, I don change my name to Uwi Balogun. But I was still a Uwi Ehigiamusoe before you marry me. So you no need to comot that part of me just because say you don marry me, number one. Number two, if your family come house and I entertain your family, you dey come ask me say, did you ask me whether I should entertain your family or not? No, you no dey ask me. In short, your belle go sweet you say, ah, this girl dey actually carry her in-law well o. She dey give her in-law better food. So if I come decide say I wan give my parents money, is that cheating? No, to me, no be cheating. Number three, I go only consider am wrong in that word wey they use, wrong. In this context. In that context, say wrong, wrong o, because if I give my parents money, it's not wrong. I have the right to do that. But it can be wrong for me if me and you get a joint account. Okay. And me and you dey save towards a particular goal. But e get one time wey be say you come check the account, come discover say money dey fly, dey fly, dey fly comot. And then you come ask me, I come talk say I give my parents. Then it is wrong. Because if we dey save together, we suppose distribute money together. Na only that part na I fit talk say e dey wrong. But say a woman dey give her family money without letting her husband know say na cheating, mba no, not for me. For me, I really appreciate wetin you talk, Obi, and I agree to a large extent. I just feel say if husband dey hide do some things, wife dey hide do some things, there's a bigger problem in the relationship. There's something more. Yes, yes. It is like e dey open up a cankerworm of some other underlying issues. So shey na say the woman, if na the woman dey give her parents, shey na say the woman no trust her husband, say im go do the same, or she feel say the man go vex if he hear say she give her parents money. Abi she dey always, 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 always carry everything give her parents. Maybe she no dey do the same. She no dey extend similar hospitality or generosity to the guy parents, and the guy don dey feel like say everything wey we get, my own, your own, you dey carry. Na only your family you love. Even when your family come house, you go treat them well. When my own come house, you go do them anyhow. Could that be the reason why she know say the guy go vex if she hear say, if he hear say again, again, you don carry money now go give? There is a bigger issue on ground. That is my personal take on top the matter. But this kind issues, you no need for marriage. I feel say emotional intelligence suppose dey this thing, because e no easy to live with in-laws or deal with in-laws. I'm not married though. I'm just saying, please correct me. Add to you, eh? Add, add. My husband dey send money give my family. He no dey let me know. He no dey tell you. But if my family come call me say, "Oh, husband send me money," I'm like, "Okay, yeah, that's very good." Because excuse me, it's okay. Sometimes I dey send money give him own family. He no dey even know. Sometimes I dey give my family money, he no dey even know. So he no dey checkmate my own money. But make I ask you, is shey na subject for discussion at all? Say, ah, My people call me say you even give them money. Ah, you for tell me o. I for tell you thank you. So if there is a problem, if your husband don dey meet you over and over again, dey say you dey give money out to your people, you no dey tell me, then you know say for him as a man, there's no manuscript. For him as a man, e go like make e be say certain decision wey you dey make, you let am know. Okay. So you let him know. Okay. E get some family members wey be tax masters. Yes. Pocket watchers. Abigail, I used to give an experience. Yeah. No, I know. I know e get family, dem collect from you, collect from you, especially if una no dey discuss am. Dem go collect from you, so dem go collect from all the family members. So that's why you should let your partner know. Now, one thing another I know for some marriages, when husband and wife don marry, the welfare of the family, dem dey take am up. I know man wey be say, as him dey send to him papa, him dey send to him wife papa. That's nice. As him dey send to the mama, him dey send to the wife mama. So e dey there, e balance. E dey take am like him own responsibility. Fine. I no know whether most men dey do am, but I don see one or two wey dey do am. So imagine that kind man wey dey do that kind thing, then you still dey go back, go dey send money for him back when you no tell am. E be like say no be the act itself, na the intention. E be like say you dey tell am you no dey worthy of me knowing certain things. And we know say money na one thing wey dey cause problem for inside house well well. Now make we take am say two families dey here. This particular family, dem dey always find money, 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 money. This one, dem no dey find money, money, money. And we get call? No, no, no. Okay. Go. And we know say once you and your husband dey, your primary responsibility na your own family. Immediate family, yes. So imagine say una dey plan towards building a house or trying to stabilize and never even chop belle full. The man dey bring him own part. E never fail. Then you, the woman, you wan do sharp girl. You want the money wey you suppose use contribute, wey go complete, you come carry am because you wan feel say, okay, na my family na, so therefore, the person wey be your, in fact, when you dey, you never marry, na your nuclear family you go call your mama, papa, and every other And your siblings. But once you marry, your husband don turn to your nuclear family. The other ones don turn to extended. True. So you owe him that transparency, so that tomorrow, if he come find out say you dey send for him back, what other things are you not telling me? True. There's no manual. Who else are you giving? But make we come look am like this. You know say sometimes, the way wey men be, sometimes, no be every time, dem dey see ahead. I dey reason say maybe some men go look say, okay, you wey you don give your parents, let's say for instance, you dey give them like 100K in a month. Dem no too get bukata, maybe you get aged parents and dem no dey sick. So that 100K suppose dey okay for them. Now dem come call you abruptly or out of the golden sun, say, ah, we need another 200 o, and dem know say you as pikin, you get soft mind. Ah, my parents need money. And you know say we no dey wan hear, ah, my daddy don need money again, ah, my mommy. And your husband come dey try correct you, say if you sef dey dish like this, at every time wey dem call you, dey dish, you dey dish. Now there is a problem because dem go turn you to factory. Dem sef, some people no know culture of, okay, na here stop. Okay, make we know, we don ask am last week, make we hold on. Dem go ask you next week, dem go ask you the one wey. Or whether how you dey manage. Or how you dey manage. Maybe na those kind of excuses na im this girl sef dey hammer on say, if you don come dey do things like that, should it be considered as cheating your husband? Not the infidelity part. No, see, so personally, I agree with you when she say every family dynamic dey different, yes. Even for obodo oyibo before, wey people dey do say na for only abroad, husband and wife go sit down for table. Husband go say, "I earn 300." Wife go say, "I earn 200." Okay, we join it together, it's now 500. Our rent money every year, from our 500, take. Children school fees, take. They really plan their finance. It's not only abroad. Some families, Nigeria now don dey do am. Why some families, some man go tell you say, "I'm the man." My Anambra brothers go tell you say, "Bia, why not sit down there? I take care of it." Go on. Whatever you are making from your business, it's your own. The man go still take response, and he does not care. The man, if you like, buy bag. Abeg, where dem dey? E dey. E dey. Where they find too? I dey find. If you like, find the on the set. If you like, buy bag, buy shoe. That kind man now, are you telling me that if man wey no send your money, you no even know wetin you get for account, he dey give you sef. If you send to your parents, he will not be angry because that is people's own manual. But family wey una don, from the time wey una dey date, na the man don dey tell you say, "How much do you earn?" You say, e get some guys wey dey ask you from dating, "Oh, what do you do? How much do you earn?" Oh, then, okay, when we marry, this is how we'll do it. You don't know say na the kind man, he like transparency. If you marry a transparent man, you must bring your pant outside. If you spend 5 naira, you must account for the 5 naira. It's the way it is. Doesn't make him a bad man. I remember one guy that time wey I dey date. So wait, wait, wait first. Sorry, that time wey you dey date, abi till now you still dey date? Abigail, are you single? Let's even Are you not dating again? What's the meaning of that? Abigail, you said that time wey you dey date. One guy wey I dey date. Okay, that time. You don rephrase am now. We'll still come back to I go dey date am that time. So that guy, na person wey be say me, I be person wey for my mother side, I stand small for the family. So most times, my grandmother get just one pikin, my mother. My mother just get two children, me and my sister. So we be very small circle. Bills no plenty. Bills dey. So na me dey always handle that side, you know. This guy dey near me, he dey always vex when I send money to my grandmother or family. He dey always say, sotey, e get the time wey be say my grandmother eye almost close. I get to organize where we waka waka do surgery. That period, I dey find money. So everything wey I dey do, grandma surgery, grandma surgery. E begin use am call me. Na your money, abi money dey vex? Na my money. You know the talk wey the guy tell me say, instead of you to be investing in your man. So you know that kind of man already. Problem is already there. If I mistake marry that man, e go tell me how much is your salary. Or yeah, let's divide it. No, you go dey pay am first inside your account. Exactly. And to tell you how that kind guy dey, e go tell me say any deal wey we do, make we dey share 10 10%. Na me start. So most of the deals I do, e chop my 10%. I no sure say I see e own chop. So that kind of person in a marriage, understand how e go be. You go need to dey tell am no. Yeah, you must tell am everything wey dey happen. So if I marry, I no go even fit marry that kind person. But if I marry that kind person, I go hide send money to my family. I go get private account. Because e go get a problem with me sending money home. Do you understand? I agree with the dynamics, different family, but I also still agree with openness because e get some men wey dem dey take lie like say na cheating. If you lie for them that first time, you don destroy everything. We all should take lie as cheating. But the thing is that, but the thing is that, because I don't know why we dey make am be like say na only men this thing dey pinch. Na only men cheating dey pinch. No, see, let me tell you something. Lying now. Babe, you send money give your papa. No, I did not send. Okay, like that's lying. That's lying. But me send money and I not tell you. It's not. I'm not lying. Then probability dey say even at that period, e skip your mind. Una don talk another thing. But for the men too, wey dey do that kind thing, e what will make women dey raise eyebrow. Because some men too go just send money to their people. Maybe you don fit ask am for money, say, "Ah, babe, I need this and this and this," and you just see transaction receipt by chance, say e send money to im parents. I don know of one of my friend wey be guy, wey e cause serious issue. The lady say, "I asked him for money. Na me first ask am. I sure say na me first ask am." Even when she, that was what she held on to. Say, "I sure say na me first ask am for that money. E come give im parents." But in my head, I'm like, you try inquire wetin im parents wan use am for. If maybe for im head, im feel say that one supersede your own. Say, okay, your own fit wait. Maybe na frivolity. And that one na something wey be say emergency. You sef, you go weigh am na, because I dey always say this thing, good, this thing, tables fit flip. Make you sef need to send money on an emergency note wey im sef no go come concede for you because of how you dey take this matter. So at that center, woman sef suppose dey vex, say, "Ah, my husband send money to im people." Yes. Woman suppose dey vex. Oh, yeah, she get the right. Because I remember an auntie, I will just give you this, I know say you want to say something. No, it's okay. I remember one auntie wey be say, every time wey she ask the man for feeding money or money to buy something for the children, the man go talk say he no get. But she dey always see receipt say he dey send a family money. Oh. I'm telling you. So e get one time wey they get one big fight. She ask the man, say, "Please, I need money. We no get food for us to cook for inside house." But the man say he no get money. Im mama just come visit them. As the mama dey go, na so the man pack 20,000 naira give the woman. See? Now the woman say, "That means you don't value us." So e get some men like that, wey dem dey invest in their family. And no get me wrong. E dey okay for you to give your family. But if your own immediate family, the one wey you get, dey actually suffer at the expense of you giving your family, then you have failed as a man. We, and just on the flip side too, on the flip side too, I also know of some women. Let's make we balance the table. Okay. Some women wey be say when dem marry, na their own family dem carry for head. I know some women, if their husband people come house, hey, e go dey pinch them for body. Honey, when is she going? Honey, when is, go dey carry body. But when your own family come, you go treat them well, balance them well. They send money. Please, know say as you be human being with flesh and blood, the man too na human being with flesh and blood. Bible say wetin you no want person do to you, make you no do am for another person. E get one man wey come out come talk that time say im wife no be im body, no be im part of im family, na im pikin, na im blood. Yeah, I see that, yes, I see that video. Im family, na im blood. Wey people dey talk, so that means your mama no be part of your family now. So some people no dey let go of their family. They no dey understand the dynamics of marriage. Say you shall leave your mother and your father and two of you go become one. One flesh. Ofu. Enyoko, like this. Some men no dey understand that thing. So even after marriage, they still hold their family. Most of them, they talk say, "After all, women will go, different women will go. It's my family that will be there." Now, so some women too, they talk. You see, when we dey talk about damaged society and family being the unit of the society. When all these things, every family just dey do sharp guy, sharp guy, just dey marry. I dey use one eye dey look you when I want my. These days, when dem dey marry now, a lot of persons, as dem dey marry, they already dey think of divorce. Yes, so they prepare, they sign prenup. It wasn't like that before. They declare assets. Before na better and for worse. No. So they no dey do mass, I dey solve my, hey, okay, is he sending his family? Okay, me, I will send my own. Okay, is he doing like this? Payback. Calculation don too much, too much calculation. So people need to understand say, if you're not ready to take this person as your family, don't get married. If you never ready say, "I go treat this person like my flesh and blood," don't get married. Just kuku dey with your family. After all, people don dey do baby mama, IVF everywhere. Donations here and there. Everywhere. Just stay like that, because this thing now, na im dey cause the greater issues wey we get inside family, society, damaged people everywhere. Na dem go come and come give us advice. Calculative and manipulative. Young children wey their mind never form finish, dem go think say na the right thing. They dey copy from here, advice here, advice there, advice there, go gather advice. You sef don damage. 1,000 advice, zero solution. Abeg, handle your family well. No carry your own family come spoil my own family. I could just even, my final words on that, I could just speak to some families. Some family, they actually aid and abet things wey dey happen for inside their pikin marriage. I know of a man wey be say if he quarrel with him wife, he go go him mama house, mama go dey feed am food. Or sometimes he go tell him wife say, "I don cook, make my mommy cook for me." Now imagine if the mother say, "No, you are married. Let your wife cook for you." Excuse me. Imagine if the mother change her dress, make she die. Where, who go? Where you go dey shop? No, I'm just saying that imagine if the mother turn her back. It's just like some mothers, they know say their pikin no dey give him wife money. Then they badly behaved. But still, they go dey collect money for the man. Instead of saying you don't give your wife, your wife don come complain to you as the mother-in-law, but you no sort anything. Nigerians, okay, we get Steven from Abuja. Okay. Oga Steven, how you dey? Good morning. Madam, good morning. Good morning. Oga Steven, oya, put mouth for this matter, make we hear you. Okay. Firstly, I want to tell una say everything wey una dey discuss about marriage, e dey very correct among all of una. Every one of una, una dey talk different aspects of marriage. Marriage in different definitions. Everything wey una dey talk dey very, very correct. And that's the truth about marriage, because we are all different human beings with different upbringings. We get different ways of life. One person no fit dey like the other, and the other no fit dey like the other. That is why marriage, they always talk say na school wey man no fit understand. I remember say una make one comment say every day una dey see new onions for marriage. So marriage na school wey person no fit understand. Different things dey unfold on daily basis. But I remember the first comment wey one man make. He said, "The problem of marriage begin from the foundation of the marriage, the courtship, the dating. That's where it begin from." Because from my very eyes, I don see two individuals, male and female. At this juncture, they still dey young. Then they stay together. Then they smoke cigar. Then they smoke igbo among themselves. Then they stay, then they enjoy the relationship. But the time go come when they go start to dey give birth to children. Because woman dey easily change, man dey hardly change. The woman enjoy the process when they dey young. Then they go club together, then they smoke together, then they drink beer. I dey see women wey dey drink beer with their boyfriend, some seven bottles. Then they do competition. But the time go come as the woman begin to born children, she go come get matured mentality and responsibility, because she no even fit leave her pikin go outside, go dey do those things wey she been dey do before. At this time, the man no fit change, because man dey hardly change. Before you know now, the man go still dey go club, the man go still dey drink beer, the man go still dey smoke. Now the man go become bad man, the woman go become good woman. And then the woman go start to dey complain that your life e no good. See the time wey you dey return from. Then she don forget say dem start this thing together. When they dey do courtship, dem start am together. So at that time now, complaint go dey, katakata go dey, wahala go dey, because the woman don change. The man, men dey hardly change. So the marriage no go sweet again, lie lie. E no go ever sweet again. E no go ever sweet again. Then the aspect of this money issue, If you say marriage, when e get to do with money and giving to family, fit dey 100%, na lie. The truth be say, make una play both parts. Make dem play both parts. Transparency and secrecy. Make dem use both parts. Because e get the level of money wey you go dish out to your family, your wife go provoke. And e get the level of money wey your wife go dish out to her own family, the man go provoke. So you go need to play two parts. Be transparent, be secret. E get the kind gift wey you wan give to your family, you know say this one go cause problem. Just give quietly. But the major problem of marriage na poverty. E don knack am for head. E eventually break this table. This table don finish. Hey. Our caller talk one thing wey dey make me wonder why. E don finish. Okay, e don finish. No, e don finish. E talk say woman and man go start lifestyle. Woman go born. Change. Withdraw. Men dey, why is it, why e dey more difficult for men? No, I'm just curious. No be say I dey judge. I know. Why e dey more difficult for men to change and enter that role of fatherhood and whatever and responsibility so easy like women? Why? Okay, because this men wey no dey change. Oh, yeah, make I hear you quick, quick. So most men actually, dem believe say the work of training na woman own. Na make dem go say when pikin bad, dem go say your mama no train you well. So most men never understand say the work of training na mama and papa. Dem dey believe say na only mama. So you don fail if your pikin no come out well. So that fit be one of the reasons. Uwi, on a final note, wetin you take out from this? Oh, for me, any man wey work for your family, stick to am. If your husband no dey complain say you dey give your family money, then there is no need for you to bring up any wahala. You are okay. Chika. Ah, from we unmarried people, may the Lord be with you, all married people. Simple. Very simple. For we unmarried people. Okay, na all wey we go fit take for the show today be that. I hope say una enjoy the show. And from my own side too, I go join Uwi. Wetin dey work for your family, make you study am, make you know am, make you follow am, so that we go avoid matters that touch. We no fit dey do justice for justice, because even justice, e no dey see justice sometimes. Na here we go draw the curtain for the show. Una bye bye. Okay.